Je sais pas filmer. Pourtant, j'ai envie de montrer des trucs. Tout ce qui a pu m'arriver il y a un an. Cette énergie, ces gens, ces paysages, ces mêmes images que tout le monde te renvoie dans des vidéos sur fond de musique de vacances. Qu'est-ce que je voulais montrer de plus que les autres? Qu'est-ce que je voulais raconter de plus un an après être revenu? Qu'est-ce qui me reste comme souvenir à part des fonds d'écran au boulot? C'était quoi, la Nouvelle-Zélande? Quand les potes me demandent comment c'était, évidemment je leur dis que c'était fou, une expérience unique. Ils me demandent le meilleur souvenir que j'ai et je suis incapable de leur répondre. Parce que la seule chose dont j'ai envie de parler, c'est la vie que j'ai eue sur place. J'étais pas en vacances, non. Quand on est en vacances, on se retrouve pas à faire sa vaisselle dans une flaque d'un parking ou à sécher ses fringues sur le caddie d'un supermarché. C'était ma vie de route. Tu peux autant te réveiller devant le plus beau des lacs avec le plus beau des levers de soleil que sur le bas-côté d'une route en ville en espérant pas te faire choper par les flics. Tu manges la même chose que tous les jours parce que sans frigo, t'es limité dans tes choix. Au début, je voyageais avec ce gars. C'est mon pote. On a déjà fait 1000 trucs ensemble et on en a fait 1000 nouvelles. Parfois, je voyageais seul. Pas envie de me lever, personne m'attend dehors. Il manque une présence, une voix. La même bouffe de tous les jours n'a pas la même saveur. C'est l'automne, il y a moins de gens sur la route, moins de rencontres. Le soleil se couche déjà, il est à peine 5 heures du soir. Je m'endors à 7, y a rien à foutre de toute façon. Faut que j'économise la batterie de mon téléphone. Et mes fringues ont pas eu le temps de sécher. Il commence à faire froid. Qu'importe. Faut que je taille la route. Souvent je me levais avec eux, les bros. C'était ma famille. Quelques mois avant, c'était juste un van à côté de tant d'autres dans un backpack. Puis on a décidé de faire un bout de chemin ensemble. Ça a duré 7 mois. Aujourd'hui il fait beau, aujourd'hui il pleut. Qu'importe. Faut qu'on taille la route. Une série de points décidés sur la carte, le téléphone en GPS, l'iPod sur la radio. Et putain, faut pas que j'oublie de rouler à gauche. Aujourd'hui il fait beau. On va faire un sommet. On bouffe du dénivelé, de la caillasse, des forêts, des grottes, des cours d'eau à traverser. Je respire à plein poumon les sommets les plus escarpés, les plages les plus blanches. On est 3, on est 5, on est 10 à marcher pour mériter notre solitude, ces endroits isolés, ces bulles de monde pour lesquelles on a tout donné. Aujourd'hui il pleut. On visite un magasin. Ouais, parfois y a que ça. On se recroqueville dans un pub vide pour choper le wifi. Je suis vivant, je vais bien, en réponse à une semaine d'absence sur WhatsApp. On élabore des plans, on se projette dans le futur. Où est-ce qu'on va? Je pense qu'on va partir de notre côté pendant 2 semaines. Moi je pensais plutôt faire ça. On remonte et on retrouve du taf. Finalement les plans changent. Qu'importe. Faut qu'on taille la route. La journée passe toujours trop vite, et pourtant chaque moment compte. Un endroit pour se laver, on squatte une douche dans un camping, on se lave dans une rivière, dans un lac. Toujours avec eux, les bros, la famille. Le soir on boit, on sort la guitare, l'harmonica, on chante perdu dans le désert de la nuit, dans notre oasis de lumière. Le soir, on se recroqueville à 8 dans un van, autour d'une tablette pour regarder un film sur un parking surabondé d'autres voyageurs. Et toujours, la tisane marque le point final. Et tout recommence un autre jour. Est-ce qu'il fera beau? Est-ce qu'il va pleuvoir? En tout, j'ai roulé 60 000 kilomètres. J'ai fait plus de 700 kilomètres de rando, 25 sommets, soit près de 20 000 mètres de dénivelé, et je compte plus les plages. Je me suis essayé au parachute, au rafting, au mountain bike et au surf. Et pourtant, la seule chose dont j'ai envie de parler, c'est de la vie quotidienne, de cette vie de route. J'ai gardé les pieds sur terre.